Motorizada 600 resin rai ona durante tinan rua resin iha Komandu PNTL Munisípiu Dili, maibé na'in seidauk foti fali. Komandu PNTL Munisípiu Dili liuhusi Polísia Seksaun Tránzitu Dili asegura motorizada 600 resin iha arredores Komandu Dili durante tinan rua resin, maibé to'o agora na'in husi motorizada hirak ne'e seidauk halo reklamasaun hodi foti fila fali. Tuir Komandante Munisípiu Dili, motorizada hirak ne'e nu'udar evidénsia ba krime asidente fatál no krime grave. Motorizada hirak ne'e balun hetan ona despaxu husi Ministériu Públiku hodi entrega ba patrimóniu Estadu, no balun seidauk bele entrega tanba sei iha hela prosesu. Ba sira ne'ebé maka infrasaun, ne'ebé maka ita prende evidénsia ne'e hotu, ne'e ita bele, kuandu liu ona prazu 90 dias ba leten ona, ita bele halo pedidu ba ona iha patrimóniu Estadu, ita bele entrega ba iha patrimóniu Estadu. Maibé iha evidénsia balu maka ita seidauk bele entrega tanba liga ho krime ninian. Entaun ita sei hein prosesu, kuandu iha despaxu ruma, ita atu despaxu mak foin ita bele foti motór ou karreta sira-ne'e. Maibé to'o agora, ita-nia investigasaun mós prepara hela pedidu para atu ba iha Ministériu Públiku maka ba evidénsia motór ou karreta sira-ne'ebé mak liga ho krime ninian, ita husu para atu bele despaxu atu entrega fali ba iha patrimóniu Estadu. Maibé ba sira-ne'ebé infrasaun ninian ne'e fasil. Liu ona tempu ita halo pedidu ba patrimóniu Estadu para ita bele entrega ba patrimóniu Estadu. Husi motorizada 600 resin ne'e, Polísia Seksaun Tránzitu halo ona pedidu ba patrimóniu Estadu atu foti motorizada 400 hodi halo leilaun, no 200 resin sei hein pedidu husi Ministériu Públiku. João Carlos, GMN.